Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы шәыдаагалоит. Адепутатцәа азааҭгылеит Аԥсны анапхгара асистема аиҭакрақәа ралагаларазы раԥхьатәи ашьаҿақәа рконцепциа иазкыз азҵаара. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба дырԥылеит Аԥсны акоманда аконкурстә ԥышәарақәа рҿы иреиӷьу алҵшәақәа аазырԥшыз. Жәларбжьаратәи арра-патриоттә акциа «Аиааира аестафета» мҩаԥысит Гал араион аҟны. Аҟәа Ешба имҩаду аҿы игылоу аҩнеихагыла ду ахаҿра арԥшӡаразы аусурақәа хыркәшоуп. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба дырԥылеит аконкурстә ԥышәарақәа рҿы иреиӷьу алҵшәақәа аазырԥшыз. Аицлабра хықәкыс иамоуп азанааҭтә дырра ҳараку акадрқәа реиҵааӡара, акоманда ҿыц аԥҵара. Апроект еиҿкаауп Аԥсны Ахада иаԥшьгарала. Аиԥылара шымҩаԥысыз шәзеиҭалҳәоит Фатима Гергиаԥҳа. «Аԥсны акоманда», абас ахьӡуп атәыла ахада Бадра Гәынба иаԥшьгарала имҩаԥысуа аицлабра. Уи хықәкыс иамоуп акадртә резерв аиҿкаара. Ари аицлабра рхы аладырхәырц алшара рыман 18 шықәса зхыҵуа инадыркны, 55 шықәса зхыҵуа иҟынӡа. Жәаҳәарада, ари аицлабра зхы алазырхәыз ҳтәыла ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәан. Иахьа имҩаԥысуеит атәыла ахада Бадра Гәынбеи ари аицлабра алахәылацәеи реиԥылара. Еибырҳәашагьы рымоуп. Аицлабра «Аԥсны акоманда» ҳтәылазы иҿыцу хырхарҭоуп. Гәахәара дулагьы уи рхы аладырхәит, иҳәеит аиԥылара аартуа аиҿкааратә комитет ахантәаҩы Ҭарашь Ҳагба. Аицлабра аиҿкаараҿы иҳавагылоуп Урыстәылатәи ҳколлегацәа, дара иҳарҭо ацхыраара маҷым ҳәа азгәеиҭеит иара. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Аԥсны акоманда дазааҭгыло иҳәеит Урыстәыла ус еиԥш иҟоу аицлабрақәа акырынтә ишымҩаԥыргахьоу, ҳтәылаҿгьы уи аиҿкаара ахшыҩҵак шизцәырҵыз. Ҳхықәкы аҳәынҭқарратә акадртә резерв ашьақәыргылара, апрофессионалцәа ралыԥшааразы алшара ҿыцқәа раԥҵара. Зегьы ирыцкуп, уалаҭахыла акәымкәа, иаартны агәаҳәара змоу зегьы рхы ахьаладырхәо, иҳәеит Аԥсны Ахада. Акраҵанакуеит ҳҳәынҭқарра амаҵ азызуа ауаа рхаҭара, рԥышәа, рдырра. Уаҵәтәи ҳҳәынҭқарра аԥеиԥш ихәарҭоуп ҳәа изысыԥхьаӡоит иахьа аҳәынҭқарраҿы амаҵ зуо, уаҭахыла акәымкәа, ԥышәа дура змоу, алшара дуқәа змоу ҳҳәынҭқарра азы ааԥхьара, дара ирымоу адырра ҳҳәынҭқарразы хәарҭаны иҟаларц азы. Ҳара ҳануп иҿыцу амҩа, жәытә принципқәа рыла аҳәынҭқарра аҿиара залшом, ауааԥсыра рыԥсҭазаара аиӷьтәра иазхәыцуа, аӡбамҭақәа здызкыло агәыԥ ҿыц аԥҵатәуп. Зегьы ҳаидгыланы аус еицааур, алҵшәақәа бзиахоит, иҳәеит атәыла ахада. Иахьа ҳҳәынҭқарра ԥхьаҟагаразы ҳааигәа иҟазароуп зус бзианы издыруа, ҳтәыла зырҿио ауаа, иҳәеит Аԥсны Ахада. Для меня было самое главное справедливость в подходах. Если б не было бы справедливого подхода, в том числе в рамках этой конкурсной программы, то никто в эту программу не поверил бы. И этих молодых людей сегодня здесь не было бы. Мы должны во всём, что мы делаем, прежде всего исходить из честных подходов, чтобы дать возможность людям реализовать себя. Мне также понравилось, что вы предлагаете своё видение. Скажу откровенно, я для себя несколько предложений, которые были в рамках и ваших конкурсных программ, наверняка буду использовать в своей деятельности, в рамках реализации государственной политики. Иҳәатәуп, Аԥсны акоманда шеиҿкаау Урыстәыла Ахада иплатформа, Урыстәыла алшарақәа ртәыла ақәырԥшала. Иахьа Аԥсны акоманда аԥсуа жәлар рыбжьара даара зҿлымҳара зманы иҟоу проектуп, уи угәы иаамыхәар залшом, иҳәеит Урыстәыла алшарақәа ртәыла анапхгаҩы Андреи Бетин. После инициативы Бадры Зурабовича мы получили поручение от президента Владимира Владимировича содействовать в реализации подобных проектов в Республике Абхазия, что для нас, безусловно, большая честь. То есть спасибо вам большое за то, что вы поверили в этот настоящий, беспристрастный, открытый и честный конкурс. Ну и спасибо ещё раз, Бадр Зурабович, вам, потому что без вашего лидерства и без вашей инициативы никогда невозможно подобные вещи реализовать. За что мы, безусловно, порадовались, опять же, правильно принятому решению. Вот это более 3000 человек, которые зарегистрировались на старт на начальном этапе, я скажу честно, эта цифра по соотношению с количеством населения больше, чем в Российской Федерации. Это говорит о чём? Что востребованность на самом высоком уровне. Аицлабра Аԥсны акоманда еиднакылоит еиуеиԥшым аминистррақәеи аусбарҭақәеи русзуҩцәа рхаҭарнакцәа, еиуеиԥшым азанааҭқәа рҿы аус зуа аҿарацәа реиԥш аԥышәа ҳаракы змоу рҟынӡа. Дара зегьы русураҿы рхатәы знеишьақәа рымоуп. Атәыла ахада Бадра Гәынба иахьиқәдыргылоз азҵаарақәа рацәан, аха дагьы дзызҵаауаз маҷмызт. Агәабзиарахьчара, атуризм, аҵарадырра, ақыҭанхамҩа, аекономика, ашәарҭадара, адиаспора уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирзааҭгылан. Аҵара аганахьала игылоу азҵаарақәа рацәоуп ҳҳәынҭқарра аҿаԥхьа. Ҳәарада, зегь раԥхьаӡа сгәы иҵхо уи азакәан иакәу, азакәан ҳаԥсадгьыл аҿы иҟаларц, ахәыҷбаҳчақәа роума, ашколқәа роума, ҳара ҳуниверситет зегьы акны, команда кны аус ҳауларц, аҵара аҟәша иаднакыло аминистерство, иара убас аҵара аҟәша аиҳабырақәа зегьы акны, еизыкны иҟаларц ҳәа сгәы иаанагоит. Нас усҟаноуп ҳаргьы ҳусура алҵшәа бзиақәа анаанарԥшуа. Ҳәарада, сара 6 шықәса, абар, 6 шықәса шьҭа ҵуеит ашколаҿы аус зуеижьҭеи, 19 шықәса инаркны аҵара снапы алакуп. Избоит хаҭала ашкол аҿы иҟоу апроблемақәа, издыруеит арҵаҩцәа ргәы иҵхо азҵаарақәа. Иҳәатәуп иара убасгьы ишалацәажәоз, лассы аусура иалагараны иҟоу Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаирбаӷәаза аусура азҵаара. В самое ближайшее время, я надеюсь, будут, не надеюсь, а уверен, что будут запущены регулярные рейсы. Я думаю, вся республика этого очень ждёт. Наверное, проект номер один, который сейчас у нас реализуется в республике. Поэтому, я думаю, всё в штатном режиме, и в самое ближайшее время, я думаю, аэропорт откроется там, и для граждан республики, для наших гостей. Что касается конкурса, пока только слова благодарности. Огромное спасибо всем организаторам, всем участникам. Мне кажется, очень хорошая возможность заявить о себе, попробовать себя в новых направлениях деятельности, предложить какие-то свои идеи. Мрагыларатәи Аԥсны аҿиара, атуристцәа радыԥхьалара уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирзааҭгылан аиԥылараҿы. Иара убасгьы ирылацәажәеит зылшарақәа ԥку ауааԥсыра рзы атуризм ахырхарҭаҿы макьана акгьы шыҟаҵам. Аицлабра иалахәыз Руслана Гергедаа илҳәеит лара уи азҵаара аӡбара ишызнеитәу ашьаҿақәа ртәы шылдыруа, иазгәалҭеит Урыстәыла имҩаԥырго аицлабрақәа акырынтә лхы шрылалырхәхьоу. Ари аицлабраҿгьы иҟоу атестқәа уадаҩуп, ухы уамықәгәыӷуазар, анагӡара уадаҩуп, лҳәеит лара. Бадра Гәынба иҳәеит атуризм ахырхарҭақәа рыла аус здуло шашырацәоу, хырхарҭа цыԥхьаӡа зус иазҟазоу ауаа аус аныруа, урҭ азҵаарақәа ӡбахоит. Ари аицлабрагьы акадртә зҵаара аӡбара иазырхоуп, иҳәеит Гәынба. 2 сааҭки бжаки инарзынаԥшуа ицоз аиԥылараҿы гәаартыла аицәажәара амҩаԥгара алыршан. Аицлабра алахәылацәа раԥхьа ишьҭоуп афинал. Шәара шәзыцәшәо ҳәа акгьы ыҟамзароуп, ишәзымдыруа, иҿыцу акгьы шәыдаагалом, рҳәеит аиԥылара хыркәшо аиҿкааҩцәа. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны зхы иақәиҭу ҳәынҭқарроуп. Қырҭтәылеи Аԥсни аринахысгьы реицынхара алыршахоит агәылеимабзиареи аҳаҭыреиқәҵареи рышьаҭа мацарала ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра аҳәамҭаҿы. Қырҭтәыла анапхгара иҟарҵо аҳәамҭақәа иаадырԥшуеит ажәытә знеишьақәа рыцәхьаҵра шырҭахым. Адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы ирҳәеит амч ахархәара мап ацәкразы аиқәшаҳаҭра абжьаҵара аимадарақәа раартреи арегион аҿы аҭышәынтәалара ашьақәгылареи иацхраауеит ҳәа. Мшаԥымза 7 рзы аиаша ақьырсианхаҵаҩцәа иазгәарҭоит аныҳәа хадақәа ируаку ацқьа Мариа агәырӷьаҿҳәаша анлоуз амш. Аныҳәа аҽны, ишаԥу еиԥш, адинхаҵаҩцәа ауахәамақәа ирҭаауеит, имҩаԥысуа Анцәа имҵаныҳәарақәа рыҽрыладырхәуеит. Ари амш аҽны Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа Аҟәатәи акафедралтә уахәама даҭааит, Анцәа имҵаныҳәара ихы алаирхәит. Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба Урыстәыла Афедералтә Еизара ахеилак ахантәаҩы Валентина Матвиенко алымшира лыдиныҳәалеит. Лаша Ашәба иазгәеиҭеит Матвиенко аԥсуа-аурыс еизыҟазаашьақәа рырӷәӷәараҿы ллагала шдуу, апарламент бжьаратә диалог еснагь дшазыхиоу. Илзеиӷьеишьеит агәабзиара, ақәҿиарақәа лнапы злаку аус аҿы. Аԥсны Жәлар Реизараҿы имҩаԥысит аекономикатә политикеи, ареформақәеи, аинновациатә технологиақәеи рхеилак аилатәара. Уи аҟны хәызҵаарак ирзааҭгылеит. Урҭ рыбжьара ауаажәларратә контроль ашьаҭақәа ирызку азакәан апроект. Иара излаҳәо ала, аҳәынҭқарра аргылараҿы ажәлар ргәаанагара хымԥада аҭыԥ амазароуп. Аха уи азы азакәан шьаҭа змоу аинститут аԥҵатәуп. Убасгьы аилак аилатәараҿы Аԥсны ақалақь ргылара акодекс аиҭакрақәа ралагаларазы иҟоу ажәалагалақәа ирзааҭгылеит. Уи еиҳаракгьы аргыларақәа аҭыԥантәи аҳәынҭқарратә мчқәа рҟынтәи ахылаԥшра ҷыда рыҭара азԥхьагәарҭоит. Ари азакәан апроект хара имгакәа асессиа аилатәарахь ицәыргазарц азы адепутатцәа рыбжьы рҭиит. Иара убас азакәанԥҵаҩцәа алацәажәеит аҭыԥантәи аинвестициақәа рзы азакәан апроект. Аинвестициақәа ралагалара азин рымазарц ҳтәылауаагьы аиуристтә хаҿқәагьы. Ажәакала, амилаҭтә инвесторцәа аԥсуа економика радыԥхьалара хықәкыс иамоуп. Аԥсны анапхгара асистема аиҭакрақәа ралагаларазы раԥхьатәи ашьаҿақәа рконцепциа иазкыз азҵаарагьы иазааҭгылеит адепутатцәа. Уи инақәыршәаны ачынуаа раппарат хынтә еиҵахароуп. Аԥсны Ахада иҿы астратегиатә ҟазшьа змоу аорган, Аԥсны аҳәынҭплани аҳәынҭқарратә реформақәа аус рыдулара ацентри аԥҵазарц. Ас еиԥш иҟоу аконцепциа ҳтәыла Ахада изышьҭразы ажәалагала ҟаҵан. Азҵаарақәа зегьы Жәлар Реизара адепутат, аекономикатә политикеи ареформақәеи аинвестициатә технологиақәеи рхеилак ахантәаҩы Резо Занҭариа дрыԥхьеит. Инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аҟәа игылоу аҩнеихагылақәа рхаҿра арԥшӡаразы аусурақәа цоит. Ешба имҩаду ала игылоу аҩнаҿы аусурақәа хыркәшоуп. Урҭ мҩаԥыргеит Москвантәи ааԥхьара змаз аҩнеихагыла дуқәа аремонт азызуа аспециалистцәа. Аусурақәа нагӡоуп Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара иабзоураны. Аҟәа ақалақь уахьналало игылоу ари аҩны анкьа иузгәаҭомызт, аха иахьа даҽа аамҭанык еиԥшымкәа ублаҿы иааиуеит. Ешба имҩаду 185 аҭыӡҭыԥала игылоу аҩны ахаҿра аҽаԥсахит. Имҩаԥган адәахьтәи ахаҿра арԥшӡаратә усурақәа. Совместно с сотрудниками Горстройпроекта работали плотно, взаимодействовали. Дворовая часть фасада, отлили новую отмостку и восстановили всю плоскость по переходным балконам. И на сегодняшний день фасад дома соответствует всем нормам и требованиям современных фасадов. Аҩны еиҭашьақәыргылан Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара иабзоураны. Аусурақәа мҩаԥыргон Москвантәи иааԥхьаз аҩнеихагылақәа дуқәа рзы аремонт ззыруа иҷыдоу аспециалистцәа. Аҩны абжа ԥыххааса иқәырҵахьан ҳаӷацәа аибашьра ашықәсқәа рзы. Уи аахижьҭеи уаҿыԥшыртә иҟамызт. Уажәы убла аргәырӷьоит аҩны. Абра агәылацәа рыхьӡала иҭабуп сҳәарц сҭахуп. Еиҿызкааз абри аҩыза аус бзиа, ҳаҩны ицырцыруа, изамананы, иҿырԥшыганы иҳазҭаз, џьабаа адызбалаз аԥхьаӡа инаргыланы, ҳара ҳаиҳабыра, Москва администрациа аиҳабыреи ҳара ҳадминистрациа аиҳабыреи еиҿыркааз аусоуп абри. Аҟәа ақалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо Беслан Ешба аусурақәа рылҵшәақәа дрызхьаԥшны ахәшьара бзиа аиҭеит. Убасгьы иҳәеит, аҭыԥантәи аусзуҩцәа рзы Москвантәи шаашьҭхо иҷыдоу атехника аҩнқәа реиҭашьақәыргыларазы. Уимоу, аҵара иахысуеит атехника рнапахьы аагаразы. Обратились в правительство Москвы с просьбой, значит, как пример восстановить один-два дома. Значит, если есть такая возможность, предоставить технику, обучить местных жителей, чтобы работать с таким видом работ. И, в принципе, что по факту и произошло. Значит, вам огромное спасибо, огромное спасибо руководству правительства Москвы за принятое решение помочь. 185-тәи аҩны ақалақь ахаҿра иақәшәо ишәуп, аҭыӡқәа рҿы архьшәашәагақәа ахьҭадыргыло ҟарҵеит. Аҭыӡқәа шьыхуп иҷыдоу ашьыхга ала, адәахьтәи абыжьқәа унарҳаӡом. Абарҵақәа зегь неибеиԥшны иҟоуп. Убасгьы ихагылацыԥхьаӡа иҟоу аҵәахырҭатә уадақәа еиҭашьақәыргылан. Аҭыԥан ишьҭаҵоуп ахаҳә ҟьаԥс, ҳаамҭа иақәшәо аҩнашәгьы аҿоуп. Алашара ахьаҭаху аҭыԥқәа рҿы шьҭарнахыс илашоуп. Даараӡа ҳгәы иаахәеит. Ҳақәгәыӷӡомызт ас иҟалоит ҳәа иԥшӡаны, цәгьалаҵәҟьа ибзиахеит, ушьҭа пату ақәҵаны, ҳахылаԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Абри аиҭашьақәыргыларатә усурақәа анымҩаԥыргоз акыр ишәԥырхагахама акырала? Мап, мап, даара цәгьала ибзианы рышьҭра еилыргоит, цқьаны иԥашәҵа, ҳаргьы ҳрыцхраауан, дара рус ишақәнаго ибзианы иҟарҵон. Иааизакны Урыстәыла Ахадара ахахьы иагеит Аҟәа аҩныҵҟа аҩнеихагылақәа хԥа рхаҿра реиҭашьақәыргылара. Урҭ зегьы аус рыдуланы ианалгалак аамышьҭахь аҭыӡқәа рҿы аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа анылоит. На сегодняшний день мы провели комиссию по приёмке объекта. Всеми членами комиссии подписан акт приёмки работ. По состоянию на сегодняшний день планируется проведение работ ещё по двум многоквартирным домам. Это Агрба 9, 16-этажный дом, и Когония 62, девятиэтажный четырёхподъездный дом. Там таким же образом мы будем восстанавливать плоскость фасада высокоадгезивными полимер-цементными смесями и проводить весь тот перечень работ, который провели на Эшба 185. Аусуратә мшыхьанҭа аамышьҭахь уҩны уанаадгылалак, уааԥсарақәа зегьы уханаршҭуеит, уи ахаҿра ҿыцзар иаҳагьы уҭыԥ ахь уааиуеит. Москвантәи иааны аҩны еиҭашьақәзыргылаз аспециалистцәа мызкы иалагӡаны анхаҩцәа убриаҟара ирышьцылеит, роушьҭра рҭахымызт. Урҭ рааԥсаразы рџьабаазы аҩны анхаҩцәа рыхьӡала инаскьаргеит уимоу абригада аиҳабы Сергеи Ушаков аԥсуа ҳәызбеи ахҭырԥеи инапы иадыркит. Предысторию краткую расскажу. Отец Сергея Владимировича воевал в рядах добровольцев во время грузино-абхазской войны, поддерживал нас, силу духа нашу поднимал. Сам Сергей Владимирович участвовал в 2008 году при освобождении Кодора, так что непосредственно он наш близкий, родной человек. Большое спасибо. Носите с удовольствием. Иаарласны Ешба имҩаду 185 аҭыӡҭыԥ ала игылоу аҩны аԥшәмацәа реиԥш игәырӷьараны иҟоуп егьырҭ аҩнқәа рыԥшәмацәагьы. Наала Чхьынџьариа-ԥҳа, Камила Џьапуа-ԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҵара аминистр инапынҵақәа назыгӡо Инал Габлиа афорум Евразиа аҵакы змоу атрадициақәа рҵакыра аҟны аекспертс ааԥхьара имоуп. Иара дықәгылоит афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысраны иҟоу асессиа аҟны. Афорум лхы алалырхәуеит иара убасгьы Аԥсны акультура аминистр инапынҵақәа назыгӡо Динара Смырԥҳа. Афорум мҩаԥгахоит Москва, мшаԥымза 10-11 рзы. Иалахәхоит Евразиа атәылақәа рҟынтәи 1000-ҩык инарзынаԥшуа. Хықәкыс иамоуп акультуреи атрадициақәеи реиқәырхаразы Евразиа атәылақәа аплатформа рзаԥҵара. Аԥсни Урыстәылеи русеицура аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳтәылаҿы раԥхьаӡа акәны ашкол хәыҷқәа рдиспансеризациа мҩаԥнагоит Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистрра иатәу ахәыҷқәа ргәабзиара аҭҵааратә амилаҭтә медицинатә центр. Адиспансеризациа иацҵоуп Гагра араион аҿы. Гагратәи актәи абжьаратә школ аҟны адиспансеризациа ахысразы аус хацыркуп. Актәи амш аҽны агәаҭарақәа ихрыжьит 150-ҩык ахәыҷқәа. Дара азыҟаҵаратә классқәа рҿы аҵара рҵоит. Гагра араион аҟны Воронежынтәи иааз абригада аус ауеит. Ахәыҷтәы ҳақьым-педиатр, аендокринолог, аневролог, офтальмолог, аԥсихиатр, отоларинтолог, акардиолог уҳәа аҳақьымцәа доусы рхырхарҭала ахәыҷқәа гәарҭоит адиспансеризациа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Профилактические осмотры на территории Республики Абхазия мы проводим уже на протяжении полутора месяцев. В целом, предварительные результаты таковы, что заболеваемость среди детского населения в Республике Абхазия, она соответствует среднестатистическим заболеваемости, которая общепринятой. На первое место здесь выступают больше функциональные расстройства. Это болезни нашего социума. Это прежде всего значительные информационные нагрузки на детское население, которые ребенок испытывает, начиная с раннего возраста. Это телефоны, телевизоры, гаджеты. В связи с этим у ребенка страдает зрение, нарушение рефракции по типу гиперметропии и миопии. Это малоподвижный образ жизни. В связи с этим у детей возникает нарушение осанки, нарушение со стороны опорно-двигательного аппарата. Ну, в небольшом количестве, но тем не менее мы выявили так называемые орфанные заболевания. Эти дети будут взяты на особый контроль. Этим детям будет дана маршрутная карта, где они могут получить, в соответствии с этой маршрутной картой, самую высокотехнологичную медицинскую помощь. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, иааизакны ашкол хәыҷқәа ргәабзиара цәгьам, аха иҟоуп ахәда, алымҳа ачымазарақәа здырбалаз. Аҳақьымцәа абжьгарақәа ҟарҵеит, анаҩс аҭаацәа аҭыԥантәи аполиклиникақәа ирыдҵаалоит. Гагра араион аҿы макьана алҵшәақәа рыҟаҵара заацәоуп. Ус шакәугьы, аԥсихиатр Марина Рудиченко лажәақәа рыла, ахәыҷқәа рыԥсихикатә ҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп. Замечательные детишки, все здоровые. В их 6-7 лет они должны знать фамилию, имя, отчество, сколько им лет, когда у них день рождения. Ну, кто-то больше рассказывает, кто-то меньше. В основном больше, ну, как бы от родителей идут жалобы, если они есть. Ну, в данном случае всё хорошо. Диспансеризация занимается выявлением патологии. И это как детям, так и взрослым всегда полезно и нужно. Аҭаацәа гәахәарыла ирыдыркылеит адиспансеризациа, ҭабуп ҳәа рарҳәоит аиҿкааҩцәа. Ҳара ҳхәыҷқәа ҳара ҳԥеиԥшуп. Избан акәзар, ҳара ҳашьҭахь иаанхо ҳхәыҷқәа роуп. Ҳара ҳхәыҷқәа уи Аԥсноуп, Аԥсны ԥеиԥшуп. Уи азыҳәан сара сгәы иаанагоит уи даараӡа ихадоу ус иаҿу, даараӡа ибзиоуп. Са сзыҳәан нас даараӡа ихадоуп, са схәыҷы гәабзиара ибзиазароуп. Адиспансеризациа лаҵарамза 30-нӡа имҩаԥыслоит. Аспециалистцәа иааизакны 30 нызқьҩык ахәыҷқәа гәарҭараны иҟоуп Аԥсны ахи аҵыхәеи. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Даур Ҵалкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааира аестафета Гал араион аҟны имҩаԥысит. Ааигәа еиҭашьақәыргылаз Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан иҭахаз рбаҟа аҿаԥхьа ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит. Арҭ амшқәа рзы ари акциа мҩаԥысит Гагра араион, Аҟәа, Очамчыра, Тҟәарчал. Алиса Гыцԥҳа жәларбжьаратәи лмузыкатә лабораториатә еицлабра мшаԥымза 18 рзы Шәача иқәгылоит. Ажьырныҳәа мза инаркны ҳаицлабра иаиааизи алауреатцәа излахәу агала-концертқәа мҩаԥгахоит. Шәачаҟа ааԥхьара рылҭеит Шәачатәи афилармониа адиректор Валериа Афиногенова, лҳәеит Алиса Гыцԥҳа. Асценаҿы иқәгылоит Софиа Сақаниаԥҳа, Меружан Сарксиан, Мариа Самусева, Даниел Санитар, афортепиано, Викториа Иванова, ауарӷан, Владимир Краевски. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, мшаԥымза 8 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, ақәа леиуеит, адыд-мацәыс ацны, анаҟә хынлоит. Аҳауа аԥхарра уахынлеи ҽынлеи 8-13 градус ыҟоуп, амшын аӡы аҟәандара 12 градус. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ.